No sé qué le pasó a Luna, no sé qué la picó. Hizo que quiero grabar, miren su patita. Espérame, mami, nada más quiero ver, no te voy a tocar. La tiene bien gorda, gorda, mira, hasta me la muestra. ¿Qué te picó, mi amor? Nada más que no le puedo tocar porque me quiere morder. Pero miren qué bolota. Mira qué bolota su patita. Quién sabe si haya sido una víbora, ya que están saliendo mucho ahorita. Creo que una cascabel lo mordió. Luna, ¿te mordieron, mami? ¿Te duele? Sí. Ay, Dios mío.